Bienvenidos a la historia de meditación nocturna de hoy, el río de la luz de las estrellas. En lo profundo del valle, donde las montañas tocaban el cielo, fluía un río como ninguno otro. Durante el día, sus aguas brillaban como vidrio, reflejando el dosel esmeralda de los imponentes árboles. Pero por la noche, cuando el mundo se sumía en un suave silencio, el río se transformaba. Pequeñas partículas de luz, como estrellas caídas, flotaban sobre su superficie, resplandeciendo suavemente mientras viajaban corriente abajo. Los aldeanos lo llamaban el río de la luz de las estrellas, y se decía que llevaba los sueños de aquellos que se atrevían a escuchar. Nadie sabía de dónde venía la magia del río. Algunos creían que era un regalo de la luna, una estela de su luz plateada que dejaba atrás cada noche. Otros susurraban que era un puente entre los mundos visibles e invisibles, donde los recuerdos y los deseos se entrelazaban. Pero los más viejos de la aldea no decían nada, solo sonreían, como si supieran el verdadero secreto del río, pero comprendieran que algunas cosas están hechas para ser descubiertas, no contadas. Emery había vivido junto al río toda su vida. Cuando era niña, solía sentarse en sus orillas, sumergiendo sus dedos en el agua fresca, observando cómo las pequeñas luces se movían alrededor de sus manos. Pedía deseos, algunos pequeños, como encontrar una piedra lisa para su colección, y otros grandes, como saber qué había más allá de las montañas. Solía creer que el río le susurraba historias que solo ella podía entender. Ponía su oído cerca del agua y juraba que podía escuchar ecos de risas, fragmentos de sueños flotando. Los mayores le decían que el río llevaba las voces de aquellos que alguna vez estuvieron allí, sus pensamientos y deseos deslizándose con la corriente. Pero conforme Emery fue creciendo, empezó a escuchar menos. La vida se llenó de otras cosas, tareas, responsabilidades, el peso de las expectativas. El río, que antes era su lugar de asombro, se convirtió en solo una parte del paisaje. Hasta una noche, cuando el mundo parecía más pesado de lo habitual, y se encontró atraída de nuevo hacia sus orillas. El aire nocturno estaba cálido, y el cielo se extendía infinitamente sobre ella, pintado en tonos de azul profundo y plateado. El río brillaba en la oscuridad, su superficie danzando entre luces y sombras. Emery se arrodilló junto al agua, dejando que sus dedos rozaran la superficie. La luz se movía suavemente alrededor de sus manos, como si lo reconociera después de tanto tiempo. Cerró los ojos y escuchó. La noche estaba llena de sonidos suaves, el susurro de las hojas, el canto lejano de los grillos, el suave murmullo de la corriente. Y luego algo más, un zumbido, suave y familiar, como una voz que había conocido antes. Una pequeña chispa de luz flotó hacia ella, deteniéndose justo antes de sus dedos. Y entonces la sintió, no en palabras, sino en algo más profundo, algo que casi había olvidado. Un recuerdo que había permanecido enterrado bajo el peso de los años resurgió en su mente. Una promesa que se había hecho a sí misma en su niñez. Nunca dejaré de creer en la magia. Las lágrimas asomaron en sus ojos al darse cuenta de cuánto se había alejado de esa promesa. Pero el río no lo había olvidado. Había estado esperando a que ella lo recordara. Dejó que su mano descansara en el agua, sintiendo cómo la frescura la envolvía. Respiró profundamente, y al exhalar sintió que algo dentro de ella se aligeraba, algo que ni siquiera había notado que estaba sujetando. El peso, las preocupaciones, las preguntas interminables. Todo parecía más pequeño ahora, suavizado por la suave corriente. Se recostó sobre la hierba mirando las estrellas. La luz del río brillaba junto a ella, llevando susurros que no podía comprender, pero que sentía que eran para ella. Y por primera vez en mucho tiempo, se permitió volver a creer. Creer en la magia que siempre había estado allí. Creer en los mensajes silenciosos que el mundo deja para aquellos dispuestos a escuchar. Cerró los ojos y susurró, «Gracias». El río llevó sus palabras, fusionándolas con los susurros de las estrellas. Ahora, mientras te preparas para dormir, toma una respiración profunda y exhala lentamente. Imagina que estás junto al río de la luz de las estrellas, observando cómo las luces suaves se desplazan ante ti. Deja que tus pensamientos fluyan como el agua, suaves, tranquilos, en paz. Siente cómo el peso del día se desvanece, llevado por la corriente, dejándote más ligero, más tranquilo. Las estrellas sobre ti te observan, su resplandor te recuerda que estás a salvo. Estás rodeado de paz, estás exactamente donde necesitas estar. Descansa ahora y deja que el río te lleve a tus sueños. Buenas noches.